Una manen nga dungeg tayo kadagiti sasa o ti Apo. Ket may sa manen nga mensahe ti maidanon iti tunggal maysa kadatayo. Kadagitoy nga tiyempo kakabsat. Adu kadagiti tattao dagiti madandanagan itata. Adu kadagiti tattao ti marigrigatan kadagitoy nga tiyempo. Kang runaan na iti ditoy pailang Ilocos ket aduda dagiti agreklamo gapu ti kabasit ti apit. Basit lang ruden isu pailaan ti tiyempo nga panagtudtudo na imbes nga napintas ti panakabilag na ket medyo gumisit may dagiti apit nga magyaman tayo gapu ta adda ti apit. Kadagiti dadduma nga nasyon luglugar. Aglalo ti pinagnaan ti Bagyo Ruli dahil mununang nga bagyo kakawsat ket talagang narigat ti kasasaad ti biagda narigrigat tapay ng kada tayo itatna so agyaman tayo kakawsat haan nga nairaman iti nakarong nga bagyo ditoy ayan tayo kasamot dagiti kakabsat nga kadagitoy nga tiyempo madamang agsagsagaba gapu iti rigat gapu iti sakit so aduda kakabsat dagiti banag nga pagdandanagan dagiti tattao namati man ken saan ket dagitoy dagiti banag nga pagdandanagan tayo gapu iti kasasaad ti panawen dagiti saan nga mapakpakadaan nga trahedya iti biag tayo kakabsat. Nupay kasta, kahit kung ipaay daytoy nga mensahe, pinaulwak daytoy kunana do not worry. Saan ka nga madanagan, so daytoy tibalikas ni Apo Jesus. Manipod iti libro ti Matthew kakabsat. Kahit kung kita nato iti Matthew chapter 6 verse 22, irugi tayo iti verse 22, ingana iti sumaganad. Dagiti mensahe ni Apo Jesus ditoy. Kunan iti verse 22 ti Matthew chapter 6. Ti mata ti pandakasilaw ti bagi. No nasalon at ti matam nalawag ti entero a bagim. Ngem saan a nasalon at ti matam nasipnget ti entero a bagim. Isot gapuna ano nakudrat ti silaw mo anyan kinasipnget. Kita nyo daytoy kakawsat. Isu nga daytoy mata gayam isu ti silaw ti bagi. The eye is the lamp of the body. But if you have an evil eye, your whole body will cover by darkness. Nya ti kayat na nga ipaawat daytoy kakawsat. Nga iti panagbiag tayo no nalawag ti matam kunana ditoy ket nasalunat adda kinasalunat ngem no ti bagim no ti matam ket nakudrep kunana anyan nga kinasipnget iti panagbiag kakawsat no dadduma ket narigat tayo nga maawatan ti kasasaad ti panagbiag so ti saludsod sino dahi nakudrep ti matana nya ti kayat na nga ipaawat daytoy kakabsat. Maysa gayam nga ipapaawat na ditoy ngano iti panagbiag mo kaano nga kumudrep ti matam spiritually isu dayjay no inununam ti maysa nga banag kaysa kini Apo Dios kasla kuma iti kwarta kinabaknang wenno dagiti inununam dagiti maysa nga banag nga napateg ken ka kaysa kini Apo Dios ditoy nga kumudrep ti matam. Dayay ti parparang na ditoy. So kuna natin verse 24, awan ti makapagserbi iti dua nga apo. Taguraan na ti maysa ket ayatan na ti sabali. Wenno agserbi as ipupudno iti maysa ket umsyan na ti sabali. Di yu mapaggidan a pagserbian ti Dios ken sanikwa. Daytoy ti iparparang ti Apo. Di yu mapaggidan a pagserbian ti Dios ken ti sanikwa.
So kaya na ngay parang ito'y dapat adda dayjay mas napatpatag kadag ito'y sa nikwa wenno ni Apo Dios. No dadtuma gapo iti panagdandanag iti panagbiag isu daytoy malipatan madanagan ka kini Apo Dios madanagan ka gaputa kasla agkurang dagiti pagkasapulan. Madanagan ka gapo iti simmangbay king ka nga sakit wenno panakasuot. So iti daytoy nga gundaway kahit kung makita tayo dagitoy iti panagbiag tayo anya ti ited na ti panagdandanag iti biag tayo. Effects of worry in our life. Anya ti epekto na dagitoy kakawsat. Maysa, worrying will make your appetite down. Dayjay maakat ti ganas mo kakawsat dayjay maawanan ka iti ganas iti panagbiag. Daytoy iti maysa nga epekto na daytoy panagdandanan. Maakat dayjay riknam. Kat mauray dayjay na espirituan nga panagbiag maapektaran. Nyapay, worrying will losing your job efficiently, which result financial difficulty. Worrying will losing your job. Agpaiso daytoy ngano gapo iti panaka-stress mo, gapo ti panagdandanag mo, saan mo ma-focus ti ang trabaho. Kat mapukaw dayjay trabaho no hamo nga maaluwadan. So kuna na dito verse 25. Daytoy ti gapuna nga ibagak kada kayo adiyo pakadanagan ti biagyo. Daytoy ti impatalged ti Apo kanya tayo. Diyo pakadanagan ti biagyo. No anya ti kaninyo ken inuman nyo. Wenno ti lupot a pagkawusyo. Saan aya anapatpatag ti biag ngem ti taraon? Saan aya anapatpatag ti bagi ngem ti kawes? Kitain nyo dagiti tumatayab. Di da agmula, di da agani, di da agipunpan iti kamalig. Ngem taraunan ida ni amayo sa dilangit. Saan kayo aya anak napatpatag ngem dagiti tumatayam. Ni Apo Jesus nga mismo tinangibaga iti daytoy kakawsat. Nga impatalged na saan tay nga pakadanagan dagiti pagkawes tayo, saan tay nga pakadanagan dagiti panagpagbiag tayo agsipod ta isagana amin ni Apo Dios dagitoy. So, hantay unay nga managdanag. Anya pa iti epekto na daytoy panagdandanag. Worrying will causes loss sleep. Ayan, apiktaran na ti baging. Ang kamakaturturog, kapapanunot dayta, kapapanunot tunukan uray sikan. Dayjay gaputi panagdandanag mo iti maysa nga banag mairamramang kamiten. So alwadan tayo. Worrying will cause conflict relationship. Dayto iti kuapay, dayjay napintas nga relasyon gapu iti panagdandanan. Gapu iti kapapanunot mo iti problema, dayjay relasyon yung agasawa no dadduman makuapahin. Mapukaw dayjay napintas nga relasyon, apektaran daytoy nga panagdandanan. So nagtalged dayjay imbaga ti Apo. Saan tayo nga pakadanagan? Dagi pagbiag tayo, dagi ti anyaman, no ada problema tayo, ited tayo kini Apo Dios. Tadayta ti kapintasan. Ited mo kini Apo Dios, bayam nga ni Apo Dios, isu ti ang problema, iti dayta nga problema. Mabalin dayjay, haman mabalin kapsat. Mabalin nga ited mo kini Apo Dios. Tatlon isu ti ang problema, iti solusyon dayta nga problema. Iti na espirituan nga panagbiag. Effects of worry in our faith. Anya ti epekto na daytoy. Worrying will lose also your appetite to attend church services, activities, prayer, malipatan pa'y tagkaranan. Iti nalaos nga panagdandanag mo
iti kapapanunot mo malipatan pay, nga aldaw ti Domingo. Isu amin dagito iti epekto na daytoy kakawsat. Isu nga ura iti na espirituan, mapukaw daye appetite mo. Iti daygay naragsak nga panagserbi. Our ministry will also be affected. Imbes nga maki-join ka, iti maysang activities nga na espirituan sa anin. Gapu iti dandanag adda ka dyan agpanpanunot awan mo't ngaron. Ti mapanunot mo nga solusyon na dayta. Awang kapintasan, no di itod mo amin dayta kini Apo Dios. The worst thing is, worry is the killer of our faith. Dahito iti Ama. Worry is the killer of our faith. Apay, nga ibaganan nga kastoy, nga isu ti patay, iti pamating. Agsipod ta saan mo nga maayayo ti Apo kakawsat. Hebrew chapter 11 verse 6, anya kunana, ngem no awan ti pamati saan ang mabalin ang maparagsak ti Dios. Kasi ti pamati napukaw mon, gapu iti panagdandanag mo. Tanong umasideg ka iti Dios, masapol apatyem nga adda Dios amang gungguna kadagiti agsapol ken kuana. Patyem kunana ditoy nga adda Dios nga manggunguna kadagiti amin nga agsapol ken kuana. Isu nga no sapulam ti Apo ket isu ti pangitidam ti problema. Magunod mo ti gungguna. Magunod mo ti solusyon dayta nga problema. So nga sursuruan tayo kakawsat nga dagiti pagdandanagan tayo anyaman nga banag. Ited tayo kini Apo Dios solusyonan ti Apo dayta. Napanagnagak dayta. Mo yung may isang dayto iti programa nga awis ti panakaisalakan kakabsat. May isang problema iti daytoy sino nga ta pangalaak nga ta iti pagbayad ko iti 5,000 iti kada bulan iti daytoy nga programa. Ngam gapu dayi tarigagay ko nga maikasabati sa uti Apo babaan iti daytoy nga programa. Inwan kulatnan nga jak amuno sa dinno ti pangalaak. Nga muyo dayjay nga desisyon ko inkarahanag ko kini Apo Dios makaamukan Apo. Kaasi ti Apo ingana kadagitoy. Saan nga binaybayan ti Apo daytoy nga programa adda dagiti insagana na nga tattao nga timulong iti daytoy nga programa. So nga agyaman na kadagiti amin nga tinignay ti Apo nga makipagpasat iti daytoy. Ket sapay kuma tati Apo ti mangbendisyon kada kayo nga kakabsat nga nagipagpasat amuyo daytoy. Uray saan kay nga inaganan nga saggaysan nga kakabsat amuyo daytoy. Ammom nga timulong ka iti daytoy. Ket kung kunakmet nga iti panakaiwaragawag ti sao ti Apo nakipagpasat ka iti daytoy nga programa. Iti daytoy panakay kasaba ti ebanghelyo. Madaydayaw ti Apo kakabsat. So, daytoy ti iparparang na daytoy panagdandanag ikaten tayo dayay karirik na nga managdandanag launay. Anyaman dagiti sanguan tayo ikumit tayo kini Apo Dios dagiti pamati tayo saan kuma nga magaraw, saan tayo nga ipalubos nga babaen kadagiti babasit abanag laeng. Isuda ti mangpukaw iti dayjay na pudno nga panagserbi tayo kini Apo Dios. So saan tayo nga agbalin nga sensitibo nga tattao, sensitibo nga Kristiyano. May kadwa kitaan tayo ditoy why we should not be worried. Dito iti saludsod, apay nga saan tayo nga agdanag, apay nga ibaga ti Apo adi tayo madanagan kakabsat wenno agdanag. In Luke chapter 12 verse 24 kasiti kunana, kitaan nyo dagiti uwak. Dagiti uwak. Di daagmula, wano agani. Awan kamalig, wano sarusar na. Nupay kasta, taraunan idati Diyos. Napatpatid kayo nga adayong ngem dagiti tumatayam. Kita nyo daytoy kakabsat. Tinadumang translation, dinakamat ni Apo Jesus. Bilit tulen. Dagiti bilit tulen. Ditoy dagiti uwak kunana.
No kitaon dagi uwak, anya ti pateg na daytoy uwak kakabsat. No nangisip nga bilik. Slaawan ti pateg na hamog nga masida daytoy uwak aw mo ti jakamo no masida daytoy nga bilik. Kung baga awan ti kaslaawang pateg na daytoy ngem daytoy ti inusar ni Apo Dios. Daytoy nga bilik ti inusar na nga nang taraon iti adipon na nga ni Elijah. Isu tinangidanon ti tinapay kenkwana. Isu tinangidanon ti danom kenkwana. Kita nyo daytoy. Ngam no kitaan tayo, dagiti bilik tulen kasla adda dalang ditang agtay tayam. Nga awan ti maitulong da wenno kasla haanda unay nga napateg nga banag wenno parswa ngem iti biyang ti Apo ti puntos ditoy taraunan na dagitoy. Saan da nga agurnong ti kananda ngem taraunan ti Apo ti inaldaw dagitoy nga bilik. Ket napatpateg kayo ngem dagitoy nga bilik. Kahit na may paawat kakabsat. No tinaraunan ti Apo dagitoy saan unay nga napateg, anyan tukit din kada tayo nga napatpateg kakabsat. Napatpateg ng dagiti bilik. Taka pinaparswa tayo nga kalanglanga tayo ti Apo, pinarswa na tayo nga kasla iti Dios mutlaen kakabsat. Ket napateg tayo unay iti imatang ti Apo. So dagiti kuna nakitaan nyo dagiti uwak. Now, anya pay, di Matthew chapter 6 ang sublito di verse 28 kuna na ken apay apakadanagan nyo ti pagan-anay. Kitaan nyo ti panagdakkel dagiti liryo iti tayap. Di da agtrabaho wenno agabel. Ngem ibagak kada kayo nga uray ni Solomon iti amin a kinabaknang na awan kawus na anapin pintas ngem iti uray maysa kadagitoy asabsabong. Yan. Nya ti parparang na daytoy kakawsat. Di verse 30 no ti Dios kinawusan na dagiti ruot iti tayak. Ruot nga adda ita ken inton bigat maisungrod. Saan aya anang nang runa akawusan na kayo nagbasit din ti pamatiyo. Apay nga kastoy ti kuna ni Apo Jesus. Apay nga kuna nga nagbasit din ti pamatiyo. Ngamin ditoy nga ipangpangruna dagiti tattao. Iti daytoy nga lubong ipangpangruna da dagiti pagbiyagan, panagbiag. Ipangpangruna da dagiti pagkawes. Ket awan ti panawenda kini Apo Jesus. Isu nga kadagiti amin nga mamati kini Apo Jesus daytoy ti kayat na ngay paawat nga saan tayo kuma nga madanagan. Saan tayo nga madanagan? Anya pay? Matthew chapter 6 mutlahay ti 31. We are not Gentiles. Anya tayo kuna na ditoy isok gapuna adi kay masikuran. Di yukon kuna pangalaan min tungarod iti kanen mi, wenno inuman mi, wenno kawos mi. Dagitoy ti ipangpangruna abirukan dagiti hintil, ammo ni amayo sa dilangit, amasapol yu amin dagitoy. Dagitoy nga mensahe kakausan. Iparparang na ditoy, nga datayo dagitian anak ti Dios. Datayo ti pangibagbagaan ni Apo Jesus ditoy, saan kumang nga isu ti ipangpangruna tayo dagitoy. Tani Apo Dios kuna na amuna ni Apo Jesus imbaga na amuna dagiti masapol tayo, amuna dagiti pagtaraon tayo isagana ni Apo Dios dayta. Anya rod ti pangpangruna tayo. Anya ti pangpangruna tayo kakabsat. Isu daytoyen. Dito sa lunsod, what is the major key? Anya ti kangrunaan na ipangpangruna tayo iti panagbiag. Tapno saan tayo nga managdanag unay, saan tayo nga ipangpangruna dagiti anyaman nga banag. Daytoyen dagiti pag-aamu tayo amin. Matthew chapter 6 verse 33. Anya ti kunana ditoy ipangpangruna yu kitdi abirukan ti pagarian na ken tungpalan ti pagayatan na. Ket ited nanto ti amin masapulyo.
Iti English kunana, seek ye first the kingdom of God in His righteousness, and all these things shall be added unto you. Dahito iti imbaga ti Apo kada tayo. Ipangpangruna tayo ngarod, nga birukan ti pagarian ti Diyos kakabsat. Put God first in your life. Isong inaramid tayo daytoy, iti panagbiag tayo, iti pito nga aldaw, nga panagbiag tayo, ununaan tayo ti Apo, anyan nga nagpintas. Anyan nga naglagan ti panagbiag, iti sumarasarunong nga aldaw, apay, inununam ti Apo. Dagi aldaw ti Apo, dagi biyag mo nga panagdayo kini Apo Diyos, inpaay mo dayta, anyan nga nagpintas kabsat. Iti sangwanan ti Apo, maay-ayo ni Apo Diyos. So nga, i-priority tayo, ti panagdayaw kini Apo Diyos, panagkarkararan, panagaramid ka dagiti banag nga pagayatan ni Apo Diyos. Ununaan tayo ti Apo. Anya ti kunana ti Proverbs chapter 3 verse 6. Laglagi pong ti Apo iti amin nga aramid mo. Kat isurunan tuken ka ti rumbeng dalan. Amin nga ramidan tayo. Umununa, latang umununa ti Apo. Kat ditoy nga isagana ni Apo Diyos dagiti amin nga pagkasapulan tayo. Nya? Now, saan lang mo't nga makaanay dagi panang birok tayo lang kini Apo Diyos. Masapol nga maadaan tayo mo't iti daydi makungko nga kinalinteg iti sangwanan ti Apo. Obtain the righteousness of God. Kasano kakawsan? In Romans chapter 4 verse 3, kung natin nasanto na surat, namati ni Abraham iti Diyos, ket gapu iti pamati na inawat ti Diyos akas nalinteg. Ni Abraham kastoy ti inaramid na kakawsan. Inawat na ti Apo. Dayjay naayayon ni Apo Diyos, gapu iti dayjay inaramid ni Abraham, nagbalin nga nalinteg, gapu ta nagtulnog kini Apo Diyos kapsat. Adda banag nga inaramid na. So ngano iti panagbiag tayo no kung kunada awanen kastamlatan saan ka agbalbaliw ura agad ano kan saan ka agbalbaliw. Saan mo mapagpatyan dayta kapsat ko. Aramidem ti maysa nga banag. Sapulem nga muna ni Apo Jesus iti biag mo. Kat inton sinarak mo isuna. Nyatay ko na verse 33. And all these things shall be added unto you. Dagi amin nga banag. Dagi banag nga dito lubong. Inayon tulaan ni Apo Diyos dagitoy. So nga iti panagbiag kakasat. Pang sira tayo iti daytoy. Saan tayo nga madanagan unay. Anyada dagiti masapol tayo iti naldaw. Ikatem ti buteng iti biag mo, ikatem tayo ti panagdandanan. Gapu ta dagitoy nga panagdandanan isuda ti mangdadael iti dayjay panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Ket no agtuloy ka, mamati ka ken ni Apo Dios, inayon na dagiti bendisyon iti biag tayo. Nakaimbag ti Dios tayo kapisan. Alawain, nadamon mo ng ti oras, ket pansamantala man nasiraan tayo daytoy. Agyaman kami ken ka, amami nga nasangtuan. Iti daytoy nga gundaway, iti daytoy nga programa, nga may kaskasaba dagiti sasaom, nga mangpalagip iti tunggal maysa kada kami. Nga kadagitoy nga tiyempo o Apo, adtoy saan nga mailibak dagiti panagdandanag dagiti tattao. Saan nga mailibak o Apo Diyos dagiti sitwasyon nga mapaspasamak itat na. Kat adtoy nga isuda ti mangted kada kami iti panagbuteng, panagdanag o Apo, nga magyaman kami iti saom. Ti mensahem nga nangagan mi itat na. Ngayon patalgad mo kada kami o Apo, nga awan ti anyaman nga pagdanagan mi. No i-commit mi ken ka, no isanggir mi ken ka, dagiti amin, kat birukan na ka nga umununa. At dagayam nga uray dagiti bendisyon nga umay kada kami. So nga Apo Dios sapay kumata napatalgenan dagiti kakabsat nga dandanag itat na, dagiti kakabsat nga saan nga makaturturog addaan iti problema, dagiti kakabsat nga magpagnaw Apo iti panakasuot kadagitoy nga tiyempo. Apo Dios si kakadi
timang bendisyon kadakwada. Sikat tumulong kadakwada o Apo. Tapnon banag ka di nga dagitoy nga kakabsat. Makita da nga sikat ti Dios ang naimbag. Alawen, idaydayaw da kay tiyan na nayon, agyaman kami, bendisyonam tunggal may sa kada kami. Itinagad ni Kristo Jesus, dawadan mi dagitoy. Amen.